Brate, ali sam nervozan. Mnogo sam nervozan, nervozan, ko pandur kordonski, svi kome se smeškaju i debiloidno nutkaju čokoladicama i cigarutkaju i jedva čekam da puknem i zarivam pendrek u strahom promekšane kosti jer sam pandur. Ali nisam pandur, žbirno oslobođen batinama, ni pajac, ni drot, što je skot i na naredbu skok, nekjer, jer teškobu svoju potiškujem, nerve vozam, razdražgljano tištim od tlapne muke na parulonačno, pištim, vrištim i anksiozno-metar. Al ti, pored mržnje, šaljem kao bratu po muka maljem, instantnih, mantrinih, šantrinih, savjetnih preporuka, jer bolje preporuka nego izgrižena ruka i stomačno od loših rima muka, voli svoju neurozu kao samog sebe. Oslobađam te svih pritisaka. Poervozom na okret hartije, što te saka, osvojit ću ti momka. Samo nek svih problema ne preostane ni zaborav samo. Da, damo ti savjet da se jebeš. Damo, saživi se sa svojom neurozom. Spoznaj svoju neurozu. Voli svoju psihozu kao samog sebe. Psihoza nije nikakva groza. Jer, brate, mene samo ljubav voza.